Helo, Eirian dwi. Croeso i uned 2 y cwrs sylfaen. Reit, heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y gair bach sy. Da chi wedi clywed sy o'r blaen yn y cwrs mynediad. Da chi'n cofio? Pwy sy'n siarad? Pwy sy'n siarad? Sian sy'n siarad. Be sy'n bod? O, bechod. Be sy'n bod? Mae gynni hi bigyn clust. Iawn? Faint sy'n bita heno? O, chwech o bobl. Iawn? Felly, da ni'n defnyddio sy efo pwy sy, be sy a faint sy. Iawn? Reit, heddiw, da ni'n mynd i ddefnyddio sy fel glud, glw, i roi dau ddarn efo'i gilydd. Iawn? Gwrandwch. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Abercynon. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Abercynon. So, dwi'n nabod rhywun, mae o'n byw yn Abercynon. Iawn? Okay. Triwch chi. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Llangrannog. Iawn? Triwch chi eto. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw ym Machynlleth. Iawn? Cwestiwn. Pwy sy'n byw ym Machynlleth? Mark sy'n byw ym Machynlleth. Okay? Triwch chi, dwi'n nabod rhywun. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Rhydaman. Cwestiwn. Pwy sy'n byw yn Rhydaman? Rhian sy'n byw yn Rhydaman. Iawn? Oce. Felly, dwi'n nabod rhywun sy'n byw. Byw? Berf, verb. Yeah? Fel, pwy sy'n siarad? Pwy sy'n gweithio? be sy'n bod a faint sy'n bita. Ie? Yeah? Oce. Dwi'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn garej. Ie? Yeah? Ond, dwi'n nabod rhywun sy'n fecanic yn y garej. Iawn? Sy'n fecanic, felly enw, noun. Dwi'n nabod rhywun sy'n fecanic. Iawn? Hmm, pwy sy'n fecanic? Idris sy'n fecanic. Idris sy'n fecanic yn y garej. Iawn? Okay. Dwi'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn tafarn. Okay. Pwy sy'n dafarnwr? Noun, enw. Dafydd, sy'n dafarnwr yn y dafarn. Iawn? Hapus? Grêt. Felly, da ni'n defnyddio sy efo berf, verb, ag enw, noun. Hefyd, ww, ww, mae'n boeth heddiw. Mae gen i grys mawr, mae'n boeth. Pwy sy'n boeth? Pwy sy'n boeth? Disgrifio. Disgrifio. Iawn. Dwi'n agor ffenest. Reit, dwi'n agor ffenest. Pwff, dwi'n oer rwan. Dwi'n oer. Pwy sy'n oer? Pwy sy'n oer? Disgrifio. Adjective. Disgrifio. Iawn? Hefyd, oh, mm, mae fy ffrind i'n hapus. Pwy sy'n hapus? Fy ffrind i. Mae hi wedi ennill y loteri. Mm. Felly, disgrifio, adjective, iawn? Un peth arall, os da ni'n deud ar neu yn neu dan, iawn? Arddodiaid, prepositions. Okay? Felly, pwy sy ar y beic? Bryn sy ar y beic. Pwy sy yn y parc? Bryn sy yn y parc. Iawn? Pwy sy ar y beic? Triwch chi. Pwy sy ar y beic? Sian sy ar y beic. Pwy sy yn y dre? Sian sy yn y dre. Iawn? Felly, da ni'n gofyn cwestiwn, pwy sy? Pwy sy? Iawn? Hapus? Ond, un peth bach arall. Os da chi'n deud y, the, ie, yeah, pendant, da chi'n defnyddio ydy. Felly, pwy ydy'r tafarnwr? Pwy ydy y tafarnwr? Iawn, pwy ydy y tafarnwr? Iawn, pwy ydy y tafarnwr? Okay. Pwy ydy o? Pwy ydy o hefyd? Pwy ydy y tafarnwr? Pwy ydy'r tafarnwr? Pwy ydy o? Iawn? Okay. Felly, da ni'n defnyddio sy efo berf, da ni'n defnyddio sy efo enw, a da ni'n defnyddio sy i ddisgrifio ansoddair, adjective, yeah? A da ni'n defnyddio sy efo geiriau bach fel ar ac yn. Okay? Yn y presennol, in the present, iawn? Okay. Drychwch. Pwy sy'n darllen y papur? Pwy sy'n darllen y papur? Presennol. Mair sy'n darllen y papur. Iawn? Ond, o'r blaen, pwy oedd yn darllen y Beano? Dewi oedd yn darllen y Beano pan oedd o'n blentyn. Iawn? Dewi oedd yn darllen y Beano. Un arall, dyfodol. Pwy fydd yn darllen y llyfr? Y dosbarth fydd yn darllen y llyfr. Iawn? Oce, okay. Ond who is, pwy sy'n darllen y llyfr? Iawn? Hapus? A dyna ni, dyna ni. Da ni'n neud mwy yn y cwrs nesaf hefyd, ond dyna sut da ni'n defnyddio sy. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro.